Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иу адӕймаджы цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы? Цы фарстытӕм ахаст ӕрцыд хицауады рабадты боны фӕткмӕ? Хуыздӕр журналистон куыст ивгъуыд азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Йогутовы ссис Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы премийы уӕлахиздзау. Аивадон коллективты архайды фӕстиуджытӕ Дзауы поселочы цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг концертон программӕ. Мӕйы дӕргъы иу адӕймаджы цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы? Ацы фарст фидаргонд ӕрцыд абон хицауады рабадты. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй ма раразмӕ ӕрцыдысты ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны хицауад ноджыдӕр ӕрдӕгаз адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты уӕвыны рӕстӕг. Хицауады рабадты ацы фарст раразмӕ кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Ӕхсар. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ территорийыл организаци ӕххӕст кӕны нысаниуӕгджын куыст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у йӕ мандаты адарддӕр кӕнын. Срок действия предыдущего распоряжения он закончился 31 декабря прошлого года, и в этой связи мы выносим на заседание проект распоряжения управлений на полгода деятельности этого Международного комитета Красного Креста. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой ацӕугӕ азы цыппӕрӕм кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц. Увеличение величины прожиточного минимума с третьего квартала 2025 года по четвертый квартал 2025 года составило на душу населения 2,59%, для трудоспособного населения 2,55%, для пенсионеров 2,88%, для детей 2,41%. Увеличение величины прожиточного минимума обусловлено в основном сезонным повышением цен на свежие овощи. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2025 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл экономикон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъотайты Сӕрмӕты хыгъдмӕ. Министерством проведена значительная работа по расчету и согласованию субсидий для ресурсоснабжающих и коммунальных предприятий, что позволило сдержать рост тарифной нагрузки на граждан. Подготовлены проекты правительственных постановлений по утверждению тарифов на жилищно-коммунальные и сельскохозяйственные услуги на 2026 год, а также регулярно осуществлялся мониторинг цен на продовольственные товары. В рамках реализации действующей программы льготного кредитования финансовая поддержка была оказана субъектам малого и среднего предпринимательства на сумму свыше 46 миллионов рублей. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тадтаты Дзамболат ӕвӕрццаг аргъ скодта министрады куыстӕн. Уыимӕ иумӕ ма уый банысан кодта къорд приоритетон хӕсы, кӕцытӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Знаю, что работа ведется немалая. Важные мероприятия произошли в 2025 году, и государственная программа, которая версталась в ускоренном таком срочном порядке, и первый международный инвестиционный форум, который принес значительные плоды для республики, и в этом направлении работа и до сих пор ведется, и должна вестись, то есть с инвесторами, и привлечение Кавказ РФ работу наших предпринимателей. Единственное вот пожелание с моей стороны – это освещать работу Министерства экономического развития, потому что делается немало. Второе – то, что касается тарифного регулирования и предоставления услуг, может быть, какие-то инфографики, может быть, какие-то цифры показывают, что действительно вот сколько это обходится и какая помощь от государства идет на поддержку населения, чтобы население точно понимало, что электроэнергия не стоит столько, а гораздо дороже. Поэтому давайте вот проработать в этом направлении и показать людям. Ӕмбырды растыл нымад ӕрцыд арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы фӕдыл министрады бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд дӕр. В 2025 году были выполнены работы по реконструкции 9 улиц города Цхинвал, в том числе это улица Кочисова от нефтебазы до автовокзала, улица Шаумяна, улица Банатская, улица Дзугаева, улица Чернышевского, улица Маяковского, улица Железнодорожная с тупиком Галаева, переулок Буша на общую сумму 159,3 миллиона рублей. По программе восстановления строительства жилья в 2025 году продолжились работы по возведению объекта строительства 75-квартирного жилого дома города Цхинвал по улице Остинская. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, ведомство цы стыр куыст бакодта, уый. Результаты показывают, какие были достигнуты в 2025 году. Проведена тоже немаленькая работа в вашем министерстве, исходя из того, что и сейчас формируется программа 26-28. Создаются вполне комфортные условия для того, чтобы жителям республики и в точности и в городе было комфортно жить. Практически отреставрированы вся инженерная инфраструктура, то, что касается водоподведения, водоотведения. То, что вы обозначили, я скажу, достаточно такой футуристический проект, который сейчас реализует водоканал по водозаборному сооружению в Эдисе на такой высоте и столько работ действительно проведено, то есть это заслуживает похвалы и уважения вот этим работникам. На Министерство строительства возложены задачи по регулированию жилищно-коммунального хозяйства и районов. В этом направлении, то есть надо взять, провести тоже такую большую работу и показывать качественную работу, исходя из того, что есть требования, в том числе у населения, и в большей части они, я надеюсь, удовлетворены вот такой работой, но многое очень надо еще сделать в 2026 году. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лолаты Аслан дӕр хыгъд бавдыста бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Изданы учебники для вторых и третьих классов, так как у нас старые учебники пришли в негодность, вместе с тем сохраняются у нас проблемы по оснащенности четвертых, пятых, шестых, седьмых, восьмых и девятых классах общеобразовательных организаций республики, где учебники находятся в неудовлетворительном состоянии. Также были проведены мероприятия ко дню рождения Коста Ивановича Хетагурова, проверочные работы для учащихся четвертых классов. Бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бавдыста республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Рада дӕр. Государственный драматический театр имени Коста Хетагурова продолжает вносить большой вклад в укрепление традиций и нравственных ценностей нашего народа. В прошедшем году репертуар нашего театра пополнился 6 новыми постановками. Активно провел год и государственный ансамбль «Симт». Популярность госансамбля растет с каждым годом. Зачетный период «Симт» дал 15 сольных концертов, 6 из которых внутри республики. Тадтаты Дзамболат йӕ хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстоны культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл куыст фӕактивондӕр кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уыцы хъуыддагмӕ. Отдельное внимание надо уделять, наверное, еще больше интенсифицировать работу по сохранению исторической памяти и культурного наследия Республики Южная Осетия, исходя из того, что вот вы докладываете о том, что и ведутся реставрационные работы, и капитальный ремонт там каких-то объектов культурного наследия. Но в этом направлении, наверное, надо привлекать самых высоких специалистов, исходя из того, что такая память, она должна сохраниться, исходя из нашей самобытности и вообще сохранения культуры Южной Осетии. Попрошу всех коллег, особенно глав районов, на чьих территориях находятся такие объекты, и главы города, и внутри в городе Цхинвал находится достаточно большое количество таких объектов. Я понимаю, что средств на то, чтобы вот все вот эти 1343 объекта, которые в вашем реестре, их содержать в должном виде, но у нас есть у всех возможность, чтобы хотя бы их держать в чистоте. Поэтому в этом направлении должна в 2026 году провестись работа еще более усиленнее. Кӕронбӕттӕны Тадтаты Дзамболат ӕрсидт хицауады уӕнгтӕм, цӕмӕй фӕэффективондӕр кӕной сӕ архайд. Чертхъоты Регина, Коцты Зарина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Хорзӕх Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕ. Хуыздӕр журналистон куысты номинацийӕ ацӕста амонд йӕ мидбыл бахудт Йогу ТВ ӕнгом коллективмӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны райсгӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ ӕвзонг журналисттӕ фидар кӕнынц практикон ӕгъдауӕй ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Фӕстиуӕгджын архайды фӕндиӕгтӕ сын загъта президент Гаглойты Алан дӕр. Нӕ коллективы, нӕ коллегӕтӕм мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллаимӕ. Паддзахадон университеты телеуынынад ЮГУ ТВ ссис Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийы уӕлахиздзау хуыздӕр журналистон куыстыты фӕдыл 2005 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд номинаци «Единение» ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы ЮГУ ТВ-йӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый тыххӕй. Хорзӕх раттыны цытджын церемони уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы национ музейы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты медиахолдингы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алан преми радта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло йӕхӕдӕг. Спасибо большое за столь высокую оценку нашего труда. Я хочу сказать коллегам, что это наш совместный труд с университетом телевидения ЮГУ-ТВ. Спасибо вам большое. И хотелось бы вам передать небольшой презент от нашего ректора Вадима Федоровича Федеева. Это юбилейная монета, выпущенная к 90-летию нашего университета. 2005 азы премимӕ жюри раразмӕ кодта 160 куысты, кӕцытӕ уыдысты хицӕн номинациты. Ацы уӕлахиз адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады ӕнтыстыты номхыгъд. 2005 азы уыдон систы Джусойты Нафийы номыл премийы лауреат. 2004 азы та Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы уӕлахиздзау номинаци «Публицистикӕ-йы». Это наш коллективный труд небольшого нашего коллектива ЮГУ-ТВ. Каждый, как правило, вложил свою душу. О Нафи материал делать было и просто, и в то же время сложно, потому что величие такого человека говорить и респондентам, и корреспондентам, и съемочной группе было как-то ответственно. И после вручения, кстати, к нам подходили и говорили, что им было приятно, что именно о Нафи, их современники, был фильм, и они все были с ним знакомы и делились своими воспоминаниями и эмоциями об этом человеке. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта коллективӕн, паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ЮГУ-ТВ ӕрмӕст университетон проект нӕу, фӕлӕ республикон фӕсауӕрц дӕр. Хорзӕх райсын та у университетон медиайы стыр профессионализм банымайын ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон информацион тыгъдад фидардӕр кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый банымайыны фӕстиуӕг. Сӕгӕй дӕр ӕмбӕлон хорзӕх у, уӕ фыдӕбонӕн нын кӕй саргъ кодтой, уый махӕн дӕр ӕхсызгон у. Дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ уын куыд уа, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хорз, рӕсугъд ӕмӕ сабыр хабӕрттӕ куыд хӕццӕ кӕнут студенттӕм дӕр ӕмӕ нӕ адӕмӕн дӕр ахӕм арфӕ уӕд. ЮГУ-ТВ-йы ӕвзонг командӕйӕн ацы преми ӕрмӕст хорзӕх нӕ, фӕлӕ ма сӕ архайд раразмӕ ӕмӕ банымайыны фӕдыл ахсджиаг этап дӕр. Уыдон бабӕлвырд кодтой, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ӕрмӕст теоретикты кӕй нӕ цӕттӕ кӕны, фӕлӕ ма практикты дӕр, кӕцыты куыст дзуапп дӕтты профессионалон стандарттӕн ӕмӕ йын цӕгӕй ис ӕндӕвдад ӕхсӕнадыл дӕр. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Это память как высший суд. Мыхуыры рацыд чиныг ахӕм номимӕ ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыдысты 30 авторы зонадон куысты. Чиныджы автор Бӕзаты Никъалайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг хъуыддаг у нӕ ивгъуыд ма рох кӕнын ӕмӕ уый хынцгӕйӕ монографимӕ хаст ӕрцыдысты куыд массон, афтӕ сӕрмагонд хъӕбатырдзинӕдты цӕвиттонты фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Ирыстоны ӕмӕ Кавказзонынады историйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Бӕззаты Николай ссис зонадон куысты автор. Чиныг хаст ӕрцыд коллективон монографимӕ. Уый уыд Новороссийскы фыццаг хъахъхъӕнынады 170 азы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 100 азы ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы азы кадӕн мыхуыргонд коллективон монографийы хай. Чиныг мыхуыры рацыд ахӕм номимӕ «Это память как высший суд» ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыдысты 30 авторы зонадон куысты. Эта монография, она в принципе содержит достаточно богатый иллюстрированный материал, в том числе и биографические справки. Соответственно, к каждому разделу также, естественно, были подготовлены авторами определенные темы, которые в целом освещают вот этот героический подвиг советского народа. Бӕззаты Никъала банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъырымаг хӕсты Новороссийск бахъахъхъӕныны темӕ тынг актуалон у Хуссар Ирыстоны зонынадӕн, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕтӕ дӕр хайад истой ацы хӕсты. Выходцы из Южной Осетии принимали активное участие в защите рубежей Новороссийска. И более того, необходимо также отметить, что два выходца из Осетии, это из Северной Осетии и из Осетии Южной, естественно, были увековечены на территории бухты морского флота. Более того, там же были увековечены на памятных плитах выходцы из Южной Осетии, это 53 человека, которые были идентифицированы, и, соответственно, вот память об их героизме, она также сохраняется до наших дней. Хуссар Ирыстоны авторякосты ӕрдзырдта стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты азты Хуссар Ирыстоны милицийы архайды фӕдыл дӕр. Бӕзаты Николай банысан кодта уӕззау историон рӕстӕджы фӕтк ӕмӕ цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ уыдон цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Подготовке монографии мне, естественно, помогали сотрудники Гостинского государственного архива касательно как раз таки вот моей части работы. Были извлечены и введены в научный оборот новые архивные материалы. Необходимо отметить, что вот органы народной милиции в годы Великой Отечественной войны были, естественно, вот, реформированы и сформированы из двух структур. Это НКВД и, соответственно, органов милиции. Монографийы хъӕбатырдзинад нымад цӕуы ахсджиаг историон ӕмӕ социалон миниуӕгыл. Чиныгмӕ ма хаст ӕрцыдысты куыд массон, афтӕ сӕрмагонд хъӕбатырдзинӕдты цӕвиттонты фӕдыл ӕрмӕджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕвдисӕг сты хицӕн историон рӕстӕджыты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты хъӕбатырдзинадӕн. Монографи мыхуыры рацыд Новороссийскы йӕ тираж у 1000 экземпляры. Фӕнд кӕнынц электронон хуызы дӕр ӕй рауадзын ӕмӕ уый фӕстӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн йӕ бакӕсынӕн. Монографийӕн ныззакъазгӕнӕн уыдзӕн Уӕрӕсейаг паддзахадон библиотекӕйы уылтыл дӕр. Бӕззаты Николай ма у дыууынӕм ӕнусы фӕсарӕйнаг бӕстӕты ног историйы методикон пособийы автор дӕр. Ныр та кусы ног зонадон монографийы фӕдыл, кӕцыйы ӕрдзурдзӕн 1929, 1939 азты Хуссар Ирыстоны автономон областы коллективизацийы проблемӕтыл. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ монографи мыхуыры рацӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты типографийы. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Концертон программӕ «Сфӕлдыстадон архайды хатдзӕг». Дзауы поселочы аивадон коллективтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц егъау мадзалмӕ. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты куыд аивады сгуыхт архайджытӕ, афтӕ ӕвзонг артисттӕ дӕр. Репетицийы рӕстӕджы нӕ исӕн къорд ӕвдисӕн уыд аивады бӕрзонд ӕмвӕзадӕн. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, концертон программӕйы ӕхцондзинад кӕй райсдзысты сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр. Майрӕмбоны 30 январы Дзауы поселочы уагъд ӕрцӕудзӕн адӕмон зарджытӕ ӕмӕ кафтыты концерт, кӕцы суыдзӕн 2025 азы сфӕлдыстадон архайдтыты хатдзӕг дӕр. Ис нӕм кафджыты къорд, нырма ӕвзонг арӕзт у уыцы къорд дӕр. Нӕ вокалон къордӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг у зынгӕ зарӕггӕнӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Геннади. Ӕмӕ фенын кӕнджыстӕм адӕмӕн, ӕмӕ нын уыдон саргъ кӕнджысты, мах та не сфӕлдыстадон къорд дӕр равдисджыстӕм. Концерты сыххӕстгонд ӕрцӕудзысты адӕмон зард ӕмӕ кафты номыртӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты ирон культурӕйы хъӕзныг бынтыл фӕдыл. Концерты хайад райсдзысты Дзауы районы раззаггонддӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Геннайы къухдариуӕгадӕй вокалон къорд «Нартӕ» сыххӕст кӕндзӕн йӕ репертуарӕй хуыздӕр зарджытӕ. Хорхойӕн хсӕзӕй стӕм, кӕрӕдзин боргӕйӕ, кӕрӕдзи уозгӕйӕ. Хорхойӕн фыдӕбон кӕнӕм. Сагдам уадындзтыл нын ис номер, иу-иумӕ фӕндыр, уадындзтӕ, мӕнӕ къӕрцгӕнӕнтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ис нӕм дуэттӕ, ис нӕм ӕнӕхъӕн къордӕй зарджытӕ, чызджыты дуэттӕ, ми триотӕ нӕм и, алыгъуызӕттӕ дӕр нӕм и. Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыдзӕн сӕ уарзон зарджытӕй хцондзинад райсын. Нӕ исӕн къорд бакаст ансамблы репетицимӕ ӕмӕ нын фадат уыд, сӕ программӕйӕн сын саргъ кӕнӕм, цалынмӕ уый сценӕйыл ӕвдыст нӕ ӕрцыд, уӕдмӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзысты номыртӕ алыгъуызон жанртӕ ӕмӕ стильты, лириконӕй суанг адӕмон хъайтарты фӕдыл зарджыты онг. Алкӕцы номыр дӕр дзы у музыкӕйы ӕвзагыл дзургӕйӕ чысыл истори. Кафты аивад концерты равдисдзӕн коллектив «Фидӕн», кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Санахъоты Агуындӕ. Концерты ма хайад райсдзысты Тедеты Кристинайы къухдариуӕгадӕй Дзауы районы сфӕлдыстадон хӕдзары кафджыты къорд дӕр. Ӕвзонг кафджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты районы цӕрджытӕн. Мадзалы нысан у, цӕмӕй ахъаз кӕна национ ӕмбарынад фидардӕр ӕмӕ ирон культурӕ популярон кӕнынӕн, афтӕ ма уӕрӕх аудиторийы ирон культурӕйы хъӕзныг бынтимӕ зонгӕ кӕнын. Ацы мадзал у зӕрдӕйы бӕрӕгбон, кӕцыйӕн ферохгӕнӕн нӕ уыдзӕн дзӕвгар рӕстӕджы. Организатортӕ ныфс ӕвӕрынц, мадзал нысаниуӕгджын цау кӕй суыдзӕн поселочы ӕмӕ ӕппӕт районы культурон царды. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Архайдта иууыл зындӕр дисциплинӕйы, фӕлӕ бацахста призон бынат. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсмен Джиоты Маратӕн уыд хорз ӕнтыст Тюмены уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы первенствойы рог атлетикӕйӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мараты физикон цӕттӕдзинад стыр ахъаз фӕцис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисынӕн. Ныр та спортсмен йӕхи цӕттӕ кӕны матчон фембӕлдмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн марты горӕт Могилевы ӕмӕ йын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Дыууын фыццаг ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм январьмӕ Тюмени уагъд цыд рог атлетикӕйӕ Уӕрӕсейы первенство. Хайад дзы райстой ӕвзонг спортсментӕ Уӕрӕсейы 61 регионӕй, сӕ нымӕцы Хуссар Ирыстоны минӕвар Джиоты Марат дӕр. Уый архайдта техникон ӕгъдауӕй иууыл зындӕр дисциплинӕйы ныхдуртимӕ 60 метрмӕ лидзынӕй. Уӕлахизы сӕраппонд ӕндыгъд тохы уый бацахста ӕртыккаг бынат. Тынг тынг бирӕ тыхджын спортсментӕ уырыссӕгтӕй кӕд тагъд Мӕ уже ӕртыккаг круг ӕрцыди, уӕд нӕ тыхтӕ ӕртымбыл кодтон, мӕ загътон дзӕнӕсхъо мӕ рамбул. Мӕ старт дис. Ну, тахста ма старты размӕ цъус дарын куыд уыджени, фӕлӕ третий балыхта. Ерыстӕ уагъд цыдысты Олимпион хъӕзтыты хуызмӕ гӕсгӕ, ома спортсменты хъуыд дистанци ӕртӕ зылдӕй алидзын. Джиоты Маратӕн ацы хъуыддаг ссис серьезон, уымӕн ӕмӕ уый раздӕр архайдта ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕрзылдтӕй дистанцийы. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсмен равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ахӕм хуызы дисциплинӕйы уый фыццаг хатт кӕй архайдта, уый хынцгӕйӕ. Финалон алыгъды цы хатдзӕг равдыста, уый ссис кӕронбӕттӕн. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсмен ӕнтыстджынӕй ӕрцахуыр фӕдаргъдӕргонд дистанцийыл ӕмӕ йӕ бон ссис йӕ тагъдагъд бахъахъхъӕнын. Ацы хъуыддаг дзурӕг у йӕ хорз физикон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ дистанцийы раст тактикӕмӕ гӕсгӕ кӕй алыгъд, ууыл. Алкӕцы круга мидӕг дӕр йӕ результат хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта. Мӕ в итоге фӕстаг круга финалы мидӕг алыгъди стыр результат равдыста, хорз результат 7,83. Дыккаг бынатӕн фембӕлдис иу соты, кӕсы нывы йӕ федтой, зынгӕ дӕр нӕ кӕны уыцы иу соты. Мӕ джы тынг райгондӕй баззадыстӕм, йӕ характер вообще мӕнӕ шума мӕнӕ взрослый спортсмен уже ахӕм характерӕн и. Ну, сам все-таки нӕхи настрой кӕнӕм тыххӕй мӕ ӕртӕ хатт никуы лӕгтам. Мӕ на самом деле тынг зын сыдӕр у. Уже дыккаг хатт уже адӕймаг бафӕллайын байдайы ӕмӕ физически дӕр, психологически дӕр зын вӕййы ӕртыккаг кругыл. Спортсмен йӕхӕдӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕнтыст йӕ къухты бафтыд ӕппынӕдзух тренировкӕты фӕрцы. Ӕрвылбонон тренировкӕ ӕгӕрыстӕмӕй мит уарыны рӕстӕджы дӕр сӕрмагонд хъусдард мах здӕхтам ныхдурты сӕртыл ахизыны техникӕмӕ, банысан кодта спортсмен. Нӕхи цӕттӕ кодтам тынг хорз, тренировкӕ бирӕ кодтам, зын тренировкӕтӕ. Мӕ именно цӕттӕ кодтам нӕхи фыццаг бынатмӕ, фӕлӕ афтӕ рауади ацы хатт. Ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл ӕртыккаг бынат хуымӕтӕг ӕнтыст нӕу, фӕлӕ ма ног майдантӕ рамбулыны фӕндаджы райдиан дӕр. Джиоты Марат хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбырдгонды скондмӕ ӕмӕ йе сконды спортсмен хайад райсдзӕн матчон фембӕлды, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн горӕт Могилевы марты мӕйы. Уыцы соревнованиты хӕстӕн сразу сборной Россиямӕ айстой. Мӕ ну, в тот же день гӕххӕттӕ подписать кодтам, цӕмӕй йӕ матчы встреча ма кӕной город Могилев Белоруссиямӕ. Цыппӕрӕм март ӕрцыдыстӕм Москвамӕ. Москвайы двухнедельный сбор ма, стӕй уырдыгӕй Могилевмӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, тынг бирӕ нӕхи цӕттӕ кодтам. Фарон нӕ радио бахауын, фӕлӕ ацы аз уже нӕ тыхтӕ ӕртымбыл кодтам, джах бакастам сборты Кисловодскы, ӕмӕ джах результат фенын кодтам. Ныридӕгӕн дӕр спортсмен ӕрӕвнӕлдта тренировкӕтӕм. Йӕхиуыл кусы тренертӕ Гӕззаты Аслан ӕмӕ Санахъоты Маринӕйы къухдариуӕгады бын. Тренертӕ ӕмхъӕлӕсӕй банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм курдиатджын спортсменимӕ кусын хӕссы стыр профессионалон ӕхцондзинад. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымыл нӕ радон фембӕлдмӕ.